السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tes. Halo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المجتبى والمصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه أهل الصدق والوفاء. أما بعد. Sè sanget dhân kaulâ molja'aghi sadhâjâna para masayikh, para kiyai, para asatidz. Terus. Halo. Dhâddhi emmèk sè nyaman ètegghu' MC. Engko' lè bâli sè talpos ghi' buru. Nèka mon èterrossaghi satengnga jam makè gherrungnga pegghâ' nèka. اللهم صل على محمد. Berarti mic-ka sè lètèr ghi' buru. Para pejabat pemerintah, otamana Bapak Kepala Dhisa Candi Jati bân sadhâjâ perangkatèpon, hadir jhughân Babin Kamtibmas bân Babinsa dhisa ka'dinto sè sanget dhân kaulâ hormatè, sadhâjâ jajaran pengurus takmir Musholla Al-Ikhlas, ghi. Al-Falah. Takmir Musholla Al-Falah sè sanget dhân kaulâ hormatè, sadhâjâna para rabu, para hadir, ibu-ibu muslimat dari berbagai jam'iyah pengajian, bâdâ sè seragam mèra, bâdâ sè hijau, bâdâ sè tellor asin. Sadhâjâna sè rabu, para hadirin hadirat, moghâ-moghâ salalu èrahmatè, èberkatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngatorè pojhi sokkor ka ajunan Allah. Shalawat bân salam mudah-mudahan tetep kaator dâ' Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ kalowarga, sahabat bân sadhâjâ ommatta sè salalu atoro' syarè'attèpon. Moghâ'â kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ghi' parèng kasempatan tapangghi nèngalè salèrana Rasulillah, ghu'-agghu' bâdâ sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' bânnya' sè ta' amin? Sè ta' amin èdu'aaghi èntara apolong bân Mak Lampir. Terro ta' terro apolong bi' Kanjeng Nabi? Apolong è ka'dimma? Kèra-kèra maso' sowarghâ? Pamantepna, Allahumma. Mon amin ngarodhu' kèng potongan kata bânnya' ta' patè ngennèng, rè. Mandhâr bâdâ sowarghâ kabbhi, Allahumma. Allahumma. Para tarètan sè sanget dhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, è malem samangkèn sadhâjâ kaulâ bân panjhennengngan bisa sareng-sareng apolong bâdâ è ka'dinto panggunan untuk bersama-sama ngajhi thalabul ilmi, è dâlem acara peringatan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ hadir kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ècatet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal soleh. Allahumma. Kaulâ bân panjhennengngan sami-sami kèngèng manfaat barokah fid din wad dunya hattal akhirah. Amin. Allahumma. Para rabu sè sanget dhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ manossa sè odi' bâdâ è dhunnya nèka terro mendapatkan kebahagiaan, kedamaian, ketenteraman, kesaèan è dhunnya ngantos akhèrat. Èngghi napa èngghi? Tidak ada cita-cita paling ideal, harapan sè palèng tèngghi, visi kehidupan kita yang ingin kita capai bersama dan ingin kita wujudkan bersama, seperti yang terlukiskan è dâlem doa sapu jagat yang biasa kita jaga, sè biyasa èmaos sareng kaulâ bân panjhennengngan, èngghi ka'dinto, "Fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah." Nèka sè dhâddhi arepan kaulâ bân panjhennengngan. Kaulâ yakin sadhâjâ sè rabu ka'dinto pastè terro hidupnya bahagia, hidupnya tentrem, hidupnya saè, salamet è dhunnya ngantos akhèrat. Èngghi napa èngghi? Sadhâjâ orèng terro saè, sadhâjâ orèng terro mendapatkan kehidupan yang terbaik è dhunnya ngantos akhèrat. Tapè ta' sadhâjâ orèng sè terro mendapatkan kehidupan sè saè è dhunnya ngantos akhèrat onèng carana bagaimana mendapatkan kesaèan dalam kehidupan kita è dhunnya ngantos akhèrat. Moghâ-moghâ hasèl. Allahumma, Allahumma. Bâdâ orèng sè nganggep kebahagiaan nèka bisa ècapai kalabân bânnya'an arta. Sehingga dhunnya nèka èsarè, bân è dâlem nyarèna ghellâ' ta' pernah memperhitungkan napa nyarèna dhunnya nèka ampon sesuai kalabân katantowan ponapa bhunten. Karena angghebbhâ ketika dhunnya èkaollè, diri'in akan mendapatkan kebahagiaan. Sehingga apapun caranya, apapun jalannya, ta' ngokor bhendher bân salana, nèka èpeddhek, nèka èsarè, semata-mata ingin mendapatkan harta sè bânnya' karena andi' angghebbhân begitu arta èkaollè, kebahagiaan akan diraih. Ternyata tidak selamanya berbanding lurus, dhing la artana èkaollè, odi'in tamba ruwet. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ sè lambâ' compo'en nèka è bâbâ ghi' tana, tabingnga nèka dâri tembo'en dâri ghedhik. Bâdâ ghi'an ghi? Mangkèn pon ta' patè bâdâ, karena pon kennèng bedah rumah ghi. Bâdâ ghi'an, sè tana è bâbâ ghi' bâdâ. Ghi, mator sakalangkong, atamba du gelas, sè sèttong kopi, sèttong gelas samalolo. Mator sakalangkong. Cè' ghânèka ghi' èsègel molaè ghellâ', rèpot sè mokka'a. Dhâddhi, compo'en nèka neng è bâbâ ghi' beralaskan tanah, dindingnya nèka dâri ghedhik. Ternyata kehidupannya lebih tenang, lebih tentrem. Palèman dâri pangajiân tengnga malem dâpa' ka compo' kol 12, pokol 12.30. Dâri ngantok, dâri katondhu, langsung maso' ka compo', kaloppaè ta' ngancèng labâng. Tèdung bâdâ neng è jhângka' tangèddhâ', tengnga malem ngèdhing, tennang, tadâ' sial ra'-para', makè compo' ghi' ta' èkancèng. Makè labâng ghi' ta' ètotop, makè labâng ghi' ta' èkoncè, tennang, tadâ' rowet ra'-para'. Ghi napa ènggi? Sambin labângnga makè èkoncè dâ' remma, è lem roma tadâ' pa-apa sè èkèco'a. Makè malèng lebbuwâ ngejjhit, napa sè èkala'a? Salebbi tabit, kellar abângon. Compo' è bâbâ pon èkeramik, tembo'en pon molaè dâri dinding, dâri bâta. Salabit-abit kellar ngobângè sepeda motor. Alhamdulillah. Ternyata problem mulai muncul, dâteng tengnga malem. Ebbâna motor, karna marè ojhân leddhuk enga' malem mangkèn cellot kabbhi. Dâpa' è adâ'na compo' mulai berubah, sè biyasana langsung tèdung, ngèddhâ ta' kèr-pèkkèran sè ngancènga labâng, samangkèn pertama ngaghâ' tèdungnga la mulai bingung. Arèya sepeda mon èpamaso' ka roma, keramikka cellot kabbhi, mon èdina'na neng è lowar, tako' èkèco'. Akhèrra tengnga malem, bânnè langsung tèdung, ngala' mandi'i sepeda motor. Bâdâ ta' bâdâ? Sepeda motor pon èpamaso' ka amper. Samangkèn bânnè karo ghun sè ngancènga labâng, tapè posang bân koncina bi' palangnga. Tèdungnga maso' ka kamar, kalambhi èbukka', ngaghâ' ongghâ'â. Ongghâ'â kamma, Yu? Ongghâ'â kamma? Iyâ, kalèncak, parkara ta' lèncak bâdâ lama'an, iyâ la ta' tao. Ternyata neng è lowar bâdâ sek-karessekan, ta' tennang, kalowar polè, asimbang, ngèbâ arè', ngèbâ beddhung, tako' bâdâ malèng. Dârina ta' tennang, kèr-pèkkèran, sepeda motor èpamaso' ka lem kamar, èkeppè' makè bu bensin èkapolong tèdung è jâ-kajâ. Mala bâdâ neng è compo' nèka romana mapan, kamarra mapan, andi' kasor ta' èkennengngè, polana som malèng. Tèdung è kamma, neng è kandhâng apolong bi' sapèna, kakan calathong, jâ. Bâdâ ta' bâdâ? Ternyata atambâna dhunnya belum tanto dhâddhi jaminan tambâna kasaèyan, mon ta' tao carana nyarè bagaimana kebahagiaan yang sesungguhnya. Iyâ padâ bi' malem samangkèn nèka, karna sampèyan toju' lèsèyan, toju' lèsèyan, akhèrra ongghâ ka'dinto tidak boleh menggunakan alas kaki, karna è bâbâ nèka ampon èlama'è bân karpet, bân terpal, bân hambal, bân samacemma, maka è malem mangkèn nèka kèra-kèra sè palèng ta' tennang pasèra? Onèng biyân, yu. Sè palèng ta' tennang sèra? Sè ghi' buru mellè sandal anyar. Ghi' buru mellè sandal anyar, èocol neng kassa', kèr-pèkkèran, bânnè coma tako' èlang, tako' sandal bâdâ sè nèddhâ'. Kadhâng-kadhâng atamba dhunnya bânnè tamba tennang, tapè tamba. Dhimèn sampèyan entar ka Jember nompa' lin. Bâdâ, ghi? Nompa' motor konèng kassa' bâdâ? Nompa' lin, ka Jember taba nompa' napa? Ghi, nyalèn è terminal Arjasa, ghi. Terros ka kassa', lapar sampèyan adhâ'âr è Pasar Tanjung, ta' kèr-pèkkèran. Sala samangkèn sampèyan ngèbâ sepeda motor, polana rammè sepeda motor kaèlangan, sampèyan dhing la ngakana, markèra sepeda neng è bârung, nyarè sè ngatèla' sambi ngakan, dhâddhi ngakan nondhu' alèrèk ngatèla' sepeda. Èkorangè nè' sakonè' kabhunga'an. Bâdâ orèng nganggep kebahagiaan nèka karna tèngghina pangkat dan jabatan. Bâdâ ta' bâdâ? Akhèrra èpeddhek. Dâ' remma sakèrana ollè pangkat, dâ' remma sakèrana ollè jabatan, dâ' remma sakèrana dâpa'. Kanapa yang semuanya ka'dinto mengharapkan? Tapè belum tanto ketika jabatan èkaollè dhâddhi tambâna tennang. Kadhâng-kadhâng odi' tamba ruwet mon kadhung sala niyat è dâlem mendapatkan amanah ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhâng-kadhâng ghi' ta' dhâddhi pa' tèngghi, nèka bânnè pa' tèngghi kanto laèn nèka. Ghun ta' bângal sè ngoca' bâdâ orèng. Pokokna bâbâna langngè' è attassa bhumè. Tennang katondhu tèdung saè. Mon bâdâ tatangghâ aparlo maka amma jhâu, iyâ ta' patè rowet, mon bânnè tarètan, bânnè kanca, bânnè rèng semma', iyâ ta' osa dâteng. Dhing la pon dhâddhi pa' tèngghi, kadhâng aghâ' tèdungnga tengnga malem bânnya' sè adhâkdhâk, sè kassa' bâdâ kamalèngan, sè kassa' bâdâ sapè èlang. Tèdungnga kana korang. Sè nyamana mon la osom rèng aparlo, sè nyoghu saarè lebbi ghân 10 tènong. Bânnè senneng polana èsoghu, bâk pelengngen sè entara kolemman. Jhâ' sa'-kassa' nèka. Wong nyamana pa' tèngghi, ta' entar iyâ dâ' remma. Sadhisa aparlo ngonjhâng kabbhi. Dhing la entar, aberri' sakonè', ango'-ngo'an. Mon aberri' bânnya', pèssèna sapa sè èbâghiyâ? Kan rèpot. Artèna mon pas sala tojjhuwân, belum tentu kebahagiaan. Mangkana mon niyatta ètata sè mapan, saompama harus ikut dalam proses suksesi kepemimpinan, noro' berkontestasi dalam proses pèlèyan untuk proses demokrasi, Semata-mata èniyatèn kaangghuy ngabdi untuk kepentingan ommat, bangsa, dan negara, kalabân kamampuan sè èparèng sareng Allah, baik pèkkèran, tenaga, napa polè sakonè' biaya untuk ikut bersama-sama berkompetisi, maka mon èniyatè sè saè, nèka sè insyaallah ngèbâ katennangan, kasaèan, kaberkatan, bahkan ngèbâ jhâlânna kasalameddhân è dhunnya ngantos akhèrat. Allahumma. Èngghi, karna ampon bâdâ jaminna bahwa imamun adil, pemimpin yang adil nèka termasuk salah sèttong yang akan mendapatkan naungan kelak di hadapan Allah pada saat tidak ada op-aop selain dari op-aopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika tidak ada payung, ketika tidak ada pelindung dari terik matahari yang sangat menyengat, kecuali pelindung bân pajung op-aop sè èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ orèng yang menganggap bahwa kebahagiaan diperoleh dengan tingginya popularitas, èkejar. Belum tentu nèka kabbhi fatamorgana. Mangkana dâ' remma para tarètan, èsebbhuttaghi è dâlem sèttong dhâbu, "Innallaha ja'alal fauza wal falaha was sa'adata fid din." Ah, ma' to'-malto' sè ajâwâb. Korang nyaman sè maca. Korang saè sè maca. Bu, èlè'-èlè' ngoten riyen natè juara qiraah lo, yu. Bhunten tanggung, sa-RT. Mriki Jawi napa Madhurâ? Oh, Madhurâ. Oh, Jhâbâna bâdâ kèya. Bâ'-jhubâ' padâ tao juara qiraat nèka. Ta' tanggung sa-RT. Peserta tello' sè duwâ' ta' dâteng. Mon mangkèn sowara kaulâ bâk asat, bâk perrat, èterter ghul-ghul malem, pas malem mangkèn jhâi ghi' ta' kalowar. Saporana panitia, bânnè mènta coma akabhâr. Iyâ, mon èangghep serius, dhuli siyappaghi. Mon tadâ', kèng la bânnè bâgi'ânna. Coba èulang. Innallaha ja'alal fauza wal falaha was sa'adata fid din. Allah menjadikan kebahagiaan, kedamaian, ketentraman, kesaèan ada dalam agama. Sajân sekken kaulâ bân sampèyan negghu' dâ' ka atoran aghâma, maka semakin terbuka peluang yang lebar untuk mendapatkan kedamaian, ketentraman, dan kebahagiaan. Allahumma. Sajân kendur kaulâ bân sampèyan negghu' ka aghâma, maka sajân jhâu kaulâ bân sampèyan dâri kebahagiaan, kedamaian, bân ketentraman. Mangkana para rabu sadhâjâ, malem samangkèn, dalam peringatan Isra Mi'raj, kaulâ coma maghi sèttong resep. Mon sampèyan kabbhi terro mendapatkan ketenangan, kedamaian, kebahagiaan, kesaèan, kacellepan, Allahumma. È dhunnya ngantos akhèrat, bânnè coma salamet dhunnyana, tapè rèbet bân kacerra akhèratta, bânnè coma semangat akhèratta, bânnè coma salamet akhèratta, tapè sekaligus ta' normal, ta' lancar rèbet dhunnyana, melainkan yang ingin dicapai adalah kedamaian, ketentraman, kebahagiaan, kecellepan è dhunnya ngantos akhèrat. Allahumma, Allahumma. Maka kalau ini ingin dicapai sareng panjhennengngan, maka kaulâ matoro' malem mangkèn, seimbangkan antara Isra dan Mi'rajnya. Napa maksudda, para tarètan? Sala sèttong hikmah dari jutaan hikmah Isra Mi'raj, kalau kita tarik dari pengertiannya secara harfiah, Isra Mi'raj nèka ngajhârraghi pola keseimbangan. Pola keseimbangan nèka, kalau di dalam salah satu terminologi prinsip akidah Ahlussunnah wal Jamaah èsebbhut at-tawazun. Dâri ka'emma nèka? Pertama, Isra kalau kita lihat pengertiannya secara harfiah, nèka artèna ajhâlân malem. Ajhâlân malem. malem. Mi'raj artèna ongghâ. Bânnè ongghu. Mi'raj artèna, tapè nèka jhâ' ghâbây sarombân. Dhâggi' Pak Tenggi, Pak Kepala Desa tapangghi bân Pak Hansip, lem-malem marè apatrol ètanya'aghi, "Dari mana Pak Hansip?" Pas ajâwâb, "Isra' saya, Pak Kades." Jhâ' wa-matowa ngoca' Isra'. Polana patrol lem-malem. Bu-ibu è dinepa'an kacong alako ka Sorbhâjâ, 3 bulân ta' molè, dhing la dâteng pas ngoca', "Pa', masè bâk abit ta' mi'raj," pas èkowa dhâggi'. Jhâ' ngoca' ma' ta' mi'raj, Bu, ma' ta' ongghâ dâ' iyâ bhâi. Dhâggi' pas molè pangajiyân pas aghutè', "Mas, Mas, apa, Lè'? Ayo, rot mi'rotan," èkowa. Sampèyan mi'rot kadâ', dhâggi' ghulâ mi'rota kèya, èkowa. Isra, perjalanan Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram dâ' Masjidil, onèng Masjidil Haram, ghi? Onèng Masjidil Haram? Bâdâ è ka'emma? Ma' ta' tao kennengnganna rèya. Bâdâ è ka'emma Masjidil Haram? Korang kompak, bâdâ è ka'emma? È Mekkah. Pon dâpa' kabbhi ka Mekkah? Mandhâr dâpa' kabbhi. Enjâ' karo aminna ngarodhu', nabungnga toro'aghi. Isra perjalanan Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram dâ' Masjidil, perjalanannya ke samping, Bu. Dari Mekkah dâ' ka Palestina, nèka perjalanannya ke samping, neng è ka'anto mengandung simbol pola hubungan horizontal. Dimensinya adalah nasut. Konkretnya, hubungan antara manossa bân padâ manossana sarta makhluk laèn sè bâdâ di muka bumi nèka. Dalam bahasa Al-Qur'an disebut dengan hablum minan nas. Nèka dimensina. Sementara Mi'raj, ongghâna Kanjeng Nabi dari Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha ka mustawa ka attas. Neng è ka'anto dimensinya adalah vertikal transendental. Lahut. Hubungan antara manossa sareng Sang Pencipta yang dalam bahasa Al-Qur'an disebut dengan hablum minal. Anapa perjalanan Kanjeng Nabi nèka dari Masjidil Haram tidak langsung ke atas, tapè ka sampèng kadâ' buru ka attas? Neng è ka'anto mangandung pesan, mon kaulâ bân sampèyan terro bhunga è dhunnya ngantos akhèrat, Allahumma. Allahumma. Mon kaulâ bân sampèyan terro senneng è dhunnya ngantos akhèrat, Allahumma. Terro salamet è dhunnya ngantos akhèrat, seimbangaghi Isra Mi'rajta. Artèna nèka ngajhârraghi ka kaulâ bân sampèyan bahwa hidup kita di dunia mempunyai dua tugas yang harus kita laksanakan secara seimbang, secara simultan, digerakkan secara bersama-sama, èbâgi secara proporsional, èngghi panèka ajâgâ kalakowan yang terkait kalabân kepentingan dhunnyana bân ajâgâ kalakowan sè terkait kalabân kepentingan. Ajâgâ hal-hal sè terkait kalabân hubungan kaulâ bân sampèyan sareng Ghustè Allah, bân ajâgâ hal-hal sè terkait hubungan kaulâ bân sampèyan sareng sasami, nèka sè kodhu èjâgâ. Maksoddhâ dâ' remma? Yâ, mon bâdâ orèng Candi Jati, dâri cakangnga bâdâ è masjid, ta' ron-toron molaè ghu-lagghu sampè' ghu-lagghu polè. Yasin, Munjiyat, Manaqib, sholawat èbâca kabbhi sampè' tontas. Sabâna ta' èorèngè, tegghâlla ta' èentarè, tokona ta' èjâgâ, mon parlo binèna ta' èghuk-tagghuk. Saè napa enten? Saè napa enten? Ta' saè. Coma nèka makè ta' saè, ta' patè osom. Mon è compo' sè bâk osom nèka, mon kadhung lebur ka tegghâlla, ka sabâna, ka dhunnyana, ta' enga' ka masjiddhâ. Nèka mon è bangsal, mon è kanto, insyaallah sara'an polè. Alhamdulillah, kaulâ segghut lèbât perjalanan Jember, Situbondo, Bondowoso, dan sebagainya, masjid è sekitar ka'dinto, manabi sobbhu, alhamdulillah, barisan ka'dinto jema'ana sampè' 10 baris lebbi ka budi, kèng sabaris essèna tong-sèttong. Artèna ponapa, para rabu sadhâjâ? Kaulâ bân panjhennengngan manabi bisa samangat è dhâlem alako urusan dhunnyana, jâgâ nèka, tapè kodhu jhâ' kala samangat è dhâlem alako urusan. Mon kaulâ bân sampèyan nèka teppa' samangat alako urusan akhèrat, torè terrossaghi, tapè jhâ' sampè' nyèya-nyèya'aghi urusan. Keseimbangan. Seimbang nèka saè, pon. Sè penting seimbang kaulâ bân sampèyan. Ghi' samangkèn kadhi napa kaulâ bân sampèyan? Silakan kita introspeksi, apa kita sudah mampu untuk mengerjakan dua hal sekaligus secara seimbang, atau sabhâligghâ kaulâ bân sampèyan nèka ghi' berrâ' dâ' sala sèttongnga? Manabi bâdâ Pa' Tèngghi ngomomaghi ka sampèyan. Saudara-saudara, masyarakat Kerajaan Barat, ghi? Candi Jati. Dina jhâ' lè-tolèyan ka ghânèka bânnè urusanna sampèyan. Terros sakalangkong, èrasanè dâteng. Ghi, ngèrèng, ghi, Pa' Kanto. Alhamdulillah. Ghi. Puh, ma' ngalkal kèna. Ghi. Anèka mon ènom mangkèn bânnè coma bibir, makè ghighina ronto marèn. Pa' Tèngghi ngomomaghi ka sampèyan. Saudara-saudara, jangan lupa, warga Dusun Kerajaan Barat, Desa Candi Jati, besok jam 7 pagi berkumpul di balai desa. Bâdâ du'uman beras prasejahtera masing-masing 50 kilo dan uang tunai 500.000. Kalau terlambat, ta' mèlo, dimohon datang jam 7. Dâteng kol bârâmpa? Dâteng kol bârâmpa? Kol 5 la ngantri nga' por-sepporan nèko. Arapa? Du'uman pèssè. Bâdâ ta' bâdâ rèng ngantri narèma pèssè? Ghi' lambâ' bâdâ napa kassa'? BLT, enga' sampèyan? Enga' BLT bilân? Ghi, bantuan langsung tompes. Cuh, jhâ' rèng mon la bâdâ bantuan nga' nèka makè sè soghi pas adaftar dhâddhi rèng malarat. Ella, Pa' Tèngghi èpaposang. Sè èberri', bâ kaulâ matè èberri', Pa' Tèngghi. Bâ, jhâ' rèng nèka bâdâ katantowanna, pon. Anapa, bâ, jhâ' rèng bungko kaulâ nèka tabing, Pa' Tèngghi. Èjâwâb bân Pa' Tèngghi, "Èngghi makè compo'na sampèyan tabing, jhâ' rèng teggalla lèbâr." Macem-macem. Mon bâdâ daftaran dhâddhi rèng mèskèn, makè sè soghi, pas adaftar dhâddhi rèng malarat, ma' ta' maghendhek masoghi sakalè. Malè pas ètoro'aghi, èpaparèng sareng Ghustè Allah. Semangat mon bâdâ du'uman, dâteng kol 7. Pada saat yang sama, Takmir Musholla Al-Falah ngomomaghi, "Tan-tarètan jhâ' kaloppaè, lagghu' malem bâdâ pangajiân Isra Mi'raj. Èso'ona apolong, jhâ' terlambat, pokol 7 malem." Dâteng kol bârâmpa? Dâteng kol bârâmpa? Ah, ma' ngako la. Ontong kaulâ ghellâ' pon apessen, poko'en kaulâ kol 7 pon dâpa' kassa', 7.30, sabit-abit kaulâ ongghâ'â. Alhamdulillah, lambat-lambat sakonè' ongghâ para' pokol 8. Alhamdulillah. Oke, polana kaulâ marèna terros ka Grujugan, Pondok Pesantren Al-Imam. Oke, nyamana samalem èbâgi, yâ nè' sakonè' èdhâng. Alhamdulillah. Artèna ponapa, para rabu sadhâjâ? Mon kaulâ bân sampèyan nèka bisa semangat è dhâlem urusan dhunnyana, jâgâ, terrossaghi, tapè jhâ' pakala semangat urusan akhèratta. Kadhâng-kadhâng kendhurâ semangatta ta' padâ nèka. Semangatta. Conto, mon bu-ibu neng è pèpè èkennèng panyakèt, celleng. Kabhuru ta' kabhuru sè atambâ'â? Nyarè obât sè mapan, nyarè beddhâ' sè ghâghâ. Mon ta' mandhi, a-facial. Mon a-facial ta' bisa, operasi plastik. Napa tojjhuwânna? Ma'lè pèpèna kaulâ sampèyan mapan, sabâb mon leng-celleng ta' lebur mon apangghi bi' orèng. Jadi, tampaknya performan kita kurang elegan ketika ketemu orang lain. Bagus nga' ghânèka. Semangat kaulâ bân sampèyan ajâgâ penampilan sopajâ saè. Tapi pertanyaannya, tatkala atè kaulâ bân sampèyan sè kennèng panyakèt, yang menyebabkan kita hina di hadapan Allah, napa kaulâ bân sampèyan semangat sè atambâ'â? Napa pon posang sè ngobâtèna? Padâ bân rèng Candi Jati. Entar dâ' emma kana' ka Patrang, anu apa, nyapo tatangghâ, arapa, stroke. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Entar dâ' emma na' ka Patrang, anu apa, nyapo tatangghâ, arapa, darah tinggi. Bâdâ ta' bâdâ? Semangat. Bâdâ rèng kanto ètanya'aghi, "Ayo nyapot madâjâ." Arapa? Kennèng penyakit. Penyakit apa? Penyakit dengki. Bâdâ sè nyapot? Penyakit ghendhâk, bâdâ sè nyapot? Penyakit iri, bâdâ sè nyapot? Padahal penyakit nèka lebbi berrâ' bân stroke, lebbi berrâ' bân darah tinggi, lebbi berrâ' bân liver, lebbi berrâ' bân kencing manis. Akhèrra èdhâbuwâghi para tarètan è dhâlem sèttong riwayat, tatkala manusia mau dimasukkan ke liang lahat, pas bâdâ panggilan, "Ya abdi, tahharta manzaral khalqi sinin, wa ma tahharta manzari walau sa'atan, wa anta mahfufun bi khairi." Para tarètan, bâdâ panggilan. Èdhâbuwâghi sareng Imam Ghazali ketika mayyit nèka pon maso' dâ' ka liang lahat. Pas bâdâ panggilan, "Eh, tang kabulâ, engkau selalu sibuk mempercantik penampilanmu, memperindah performanmu, agar engkau elegan disaksikan dan dilihat orang lain. Bâ'ân rè bân-arèna bingong, bâ'ân bân-arèna masèpa', bâ'ân bân-arèna mateppa', sopajâ bâ'ân rèya mapan èabâs orèng la. Kalambhi mon ta' èsetrika, ta' èangghuy. Ghi napa èngghi? Mon kèra can-acanan, ta' èangghuy. Mon carèko', ta' èangghuy. Intinya kita selalu sibuk memperbaiki penampilan kita secara fisik agar kita bagus dilihat orang lain. Tapi pertanyaannya, kenapa engkau tidak pernah sibuk memperbaiki penampilanmu, memperbaiki hatimu, agar engkau bagus di hadapanku, dhâbuna Allah. Padahal engkau hidup dengan rahmat dan kasih sayangku. Kaulâ bân sampèyan odi' sè nangghung, sè aparèng sadhâjâna, Ghustè. Tapi kenapa kaulâ bân sampèyan ma' sibuk mamapan abâ' dâ' remma sè sèpa' èabâs orèng laèn? Pon ta' osa èjâwâb. Ini kita refleksikan, ayo kita lakukan perubahan di dalam diri kita. Jhâ' kadhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan ta' seimbang. Pa'-bapa' entar rapat soghâ', entar arisan sèpa', entar kolemman, buh, mapan, soghâ'. Giliran asolat dhâng-kadhâng kaos bhullong èangghuy. Bâdâ ta' bâdâ? Sartana sanèka neng kaos ghi' bâdâ tolèsanna Supermi, atakbir, Allahu Akbar, matabâr mi ka Pangèran. Ghi' pendhânan, dhâng-kadhâng neng è kaossa bâdâ tolèsanna, "Coblos nomer sekian." Bâdâ ta' bâdâ? Kaulâ toman katèla orèng asolat. Coma sè nyamana buntèlna sarong, èpelkot èsabâ' è attas abujel. Marè sanèka ta' akalambhiyân, karo èdhâng-kasandhâng. Pas asongko'an sabâdâna, atakbir, Allahu Akbar. Bi' kaulâ ètanya'aghi, "Empèyan ma' ta' akalambhiyân, Pa'?" Ajâwâb, "Ojhâng," èkowa. Pas ngoca' polè, "Enca'an aurat bâtessa bujel kato'ot." Ya kan pon cokop, urusan aurat èngghi, urusan solatta ghânèka essa. Tapè samangkèn sè kodhu èjâgâ, napa pantes nga' ghânèka ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ta' cokop sakadar fikihna neng è ka'anto, tasawwubbhâ, akhlakka, etikana ngadhep ka Allah dhâddhi ronna. Artèna mon pakaèyan kaulâ sampèyan onèng jhâ' ghânèka ta' pantes èghibâ katemmo bân padâ manossana, moso' sèpa', moso' pantes èpatepangghi sareng Ghustè Allah. Anapa ma' nga' ghânèka? Karna kaulâ sampèyan ghi' ta' andi' romasa. Ketika kita ibadah, kaulâ bân sampèyan ngadhep dâ' Ghustè Allah, seakan-akan melihat Allah. Kalau tidak mampu pada kondisi ini, yakinlah bahwa Allah mengetahui terhadap segala ponapa sè èkalako kaulâ bân sampèyan. Mon kèra kaulâ sampèyan sadar jâ' kaulâ sampèyan ngadhep ka Allah, pas menampakkan performan dan penampilan yang tidak baik, todus kaulâ sampèyan dâ' Ghustè Allah. Jâ' rèng samangkèn bhâi ta' langkong. Ta' langkong. Mon bâdâ Pak RT, Pak RW èpanggil Pak Kades, semangat, sigap, hormat. Bapak Kepala Desa, Pak Camat èsoro ngadhep Bupati, tepat waktu, ghâghâ', sogâ', sèpa'. Bupati, gubernur èpanggil ngadhep presiden, adu, 2 arè sabellumma la posang, napa sè èangghuyyâ bân dâ' remmana. Sementara dhing kaulâ bân sampèyan ngadhep Yang Maha Segala-galanya, sè nyèpta'aghi sadhâjâna, ma' tadâ' persiapan sè semangat nga' nèka kaulâ bân sampèyan ngadhep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Tinggal ta' osa èjâwâb, berarti kaulâ sampèyan ghi' ta' patè seimbang. Ghi napa ènggi? Ghi napa ènggi? Torè patodus ka Allah. Jâ' kaulâ bân sampèyan ka'dinto odi' dengan rahmat dan kasih sayang Allah. Mangkana pa'-bapa' pasèpa' dâri sisi penampilan, mon kaulâ sampèyan bisa sogâ', sikap sempurna tatkala katemmo bân padâ manossana, lalu bagaimana ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala? Patodus. Ibu-ibu nga' nèka kèya. Puh, mon entar ka pasar sè nyamana beddhâ'. Èangghuy kabbhi tèghâr pèpèna mèra, biru, konèng, celleng nga' bhikang potthon. Tapè giliran asolat, dhâng-kadhâng ruku' can-acanan ta' sassa 3 mènggu èangghuy. Bâdâ ta' bâdâ? Kadhâng-kadhâng mandi ka jeddhing, karo akembennan. Bâdâ ta' bâdâ? Panèng akembennan, ghi? Dhâddhi karo alè singlet èsatoppaghi ka'anto, ghi' ta' madâ' remma langsung ngala' mokena èangghuy pas asolat. Dhâng-kadhâng ghi' ta' akotangan. Bâdâ sè ghi' ta' akatho'an. Ongghuwân apa ongghuwân? Ayo, aromasa jiyâ, aromasa. Aromasa, sè kel-nyokel jiyâ aromasa. Bâdâ ta' bâdâ, Bu? Ghi kaulâ pon marè survei, Bu. Bâ, bânnè pas nyornè' bânnè. Tapè atanya neng è pangajiân, ternyata ngako. Ya, ontong mon sè èangghuy mokenana mokena terrosan. Tapè mon pas sè èangghuy mokena togellân, budhu nèka. Bâdâ sè ngangghuyan mokena togellân? La, mon mokena togellân èangghuy bi' sampèyan pas è attas tadâ' totobhâ, ta' essa nèka soladdhâ. Karna aurat nèka wajib ètotop dâri attas, wajib ètotop dâri sampèng, ta' wajib ètotop dâri bâbâ. Mon dâri bâbâ ta' osa ètotop aurat nèka, padâ bân orèng lakè' asolat asarongan. Dâri bâbâ mon ècornè' kan katèla', ghi. Napa polè pas ngangghuy langghâr, langghârrâ jârâmbâ'ân sè ngangghuy dâri perrèng sè èwèt-rowèt kasèbâ dâ' ghi, ghi. Langghâr jârâmbâ'ân lambâ' nga' nèka pas ècornè' dâri bâbâ. Katèla'. Tapè kasassa. Anapa? Karna aurat ta' wajib ètotop dâri bâbâ. Dhâddhi mon ècornè' dâri bâbâ, ta' masalah. Bânnè salana sè asolat, salana sè nyornè'. Dhâddhi mon bâdâ rèng nyornè'an nga' ghânèka dhuli kemmè'è malè birkes matana. Tapè mon dâri sampèng bân dâri attas ta' ollè, kodhu ètotop. Mangkana orèng lakè' mon asolat, buntèlna sarong nèka bâdâ è bâbâna bujel napa è attassa bujel? Bâbâna bujel napa è attassa bujel? È attassa bujel, sehingga mon è kanto bâdâ sè ta' patè rapet, ta' masalah. Orèng binè' mon pas è dâlem ghi' kosong, Bu, pas ngangghuy mokena potongan, bermasalah sampèyan. Kèng mon pon nga' nèka sampèyan katotop, pas ètamba mokena potongan, ta' masalah. Tapi ketika di dada sudah belum ada, di sini juga belum ada, ngangghuy mokena potongan, dhing la atakbir kan tadâ' lengngen ghi. Kan èangka' kan, Allahu Akbar kan nga' nèka kan ghi. La bengkeng, katèla' dâdâ kanto, lè'èr katèla', itu batal solatnya. Jâgâ nèka performanna. Jâgâ penampilna. Jâgâ, karna kaulâ bân sampèyan ngadhep dâ' Ghustè. Ayo, kalau kita bisa bagus penampilan kita, performan kita, tatkala kita ketemu dengan sesama manusia, kodhu padâ jâgâ. Dâ' remma dhing kaulâ bân sampèyan ngadhep ka Allah, kodhu lebbi mapan. Napa polè? Tidak sekedar penampilan, Bu. Karna khusyuk è dâlem solat nèka bâdâ duwâ'. Al-Imam Al-Baidhawi ketika menafsirkan surat Al-Mu'minun, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un," è dâlem Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil, beliau membagi khusyuk itu ada dua. Nomor sèttong zahiran, nomor dua batinan. Napa khusyuk zahir? Performan, penampilan, ta' osa in-mainan. Bi' anggota tubuh ketika sholat. Bhender akonot, tapè thot-cethot. "Allahummahdini fiman hadait," cethot tanang ghânton sèttong. Ghi? Ampon. Kanjeng Nabi pernah ngatèla' ngolatèn orèng asholat nga' nèka pas in-mainan bi' anggota tubuna, Kanjeng Nabi adhâbu, "Kaifa khasha'a qalbuhu idza lam takhsha' jawarihuhu?" Bagaimana hatinya bisa khusyuk kalau anggota tubuhnya tidak khusyuk? Jadi sikap sempurna. Pateppa'. È dâlem asholat, takbirra. Ghi? Jempol nèka è bâbâna. Kopèng nèka neng è attassa. Tengnga nèka, lorossa, pancerra. Pateppa', takbirra pas sempurna. Ghi? Kemudian tanang kanan, tanang kacèr, sabâ' neng è bâbâna dâdâ, bâbâna sosso, ghi? È attassa bujel. Terros tanang kanan negghu' dâ' lengnganna tanang kacèr. Mon mèrèng, mèrèng sakonè', jhâ' bâs-talambâs. Mon santa' ghâllu mèngsèlè, "Allahu Akbar," terros nèka. Bâdâ sè pas èangka' neng è attas, "Allahu Akbar," pas enga' pè' kopi'an nettang sanèka. Ta' lebur. Jhâ' bâ-mabâ kèya, tako' èangghep negghu' manburatin. Pasèpa', pateppa', paanteng. Terros mata ngabâs ka ka'emma. Mata ngabâs ka pasojudhân, kecuali sampèyan asholat neng Baitullah. Nè' panjhennengngan sholatè teng Baitullah, teng Ka'bah, meripat panjhennengngan nèngalè neng Ka'bah. Tapè nè' kaulâ panjhennengngan sholatè teng Candi Jati, meripat kaulâ panjhennengngan nèngalè teng ghâmbhâr Ka'bah sè ngonto' neng sajâdâh nèko mawon. Paham, ghi? Ngabâs ka sè kasojudhân. Jhâ' lè-tolèyan. Orèng asholat nèka, mon dâri hukum, nèka kaulâ adhep ka bârâ', pon, ghi? Ka kiblat, ghi? Saompama kaulâ nèka atolè, atolè, sè penting yang menoleh itu hanya kepala, sementara dada itu masih pancer ke arah kiblat, itu sholatnya tidak batal. Tapè mon abicara batal. Cuma kalau kita bicara dari sisi tasawufnya, bukan fikihnya, nèka cè' jhubâ'ân. Mon alèrèk coma khilaful aula. Mon atolè makruh. Kaulâ nga' nèka pas atolè makruh. Mon alèrèk, onèng alèrèk sampèyan, ghi? Kepalanya tetep pancer kiblat, tapè matana alèrèk ke kiri atau ke kanan. Itu cuma khilaful aula. Ini dalam perspektif fikih. Tapi kalau kita kembali ke tasawuf, cè' jhubâ'ân. Ayo sekarang kita lihat. Kita èjhir, kaulâ sampèyan èjhir mangkèn. Kita rinci. Ketika kita sholat, kita menghadap siapa? Pakompak. Tatkala kaulâ lan panjhennengngan sholat, kaulâ lan panjhennengngan ngadhep sinten? Ngadhep teng Ghustè. Ketika kita menghadap Allah, kok kemudian mata kita melirik ke yang lain, atau kepala kita menoleh ke yang lain, berarti apakah ada yang lebih menarik perhatian kita dibanding Allah Subhanahu wa Ta'ala? Patodus kaulâ bân panjhennengngan. Patodus napa? Sè mennowè kaulâ bân panjhennengngan, sè aparèng kaulâ panjhennengngan, Ghustè. Tapi ketika kita menghadap Allah, ma' kaulâ bân panjhennengngan tor-mator ka Allah dalam munajat kita ketika kita sholat, kenapa kepala kita masih melihat yang lain? Kenapa mata kita masih melirik yang lain? Adakah yang lebih menarik perhatian kita dibandingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napa bâdâ sè lebih menarik? Maghi atolè, padâ bân kaulâ sampèyan ngèng-tongèngan sanèka, tapè sampèyan malèngo sedhep kassa sampèyan acaca bân kaulâ. Mon padâ manossana kan ètappor kaulâ bân sampèyan. Paham, ènggi? Kaulâ adhungngèng bân è adâ'ân kaulâ, kèng kaulâ atolè ka kassa, sampèyan neng ka'emma. Sè èghâdhungngèng kaulâ kanto, kan ngènyè' kaulâ. Ghi napa ènggi? Kan kita harus menghadap. Sama dengan saya tanya ke sampèyan, tapi saya ngadhep ke sana. Sampèyan orang mana? Kelas berapa? Tapi saya ngadhep ke sini. Kan ta' ngarghâna. Kalau dalam fikih, itu ndak sampai batal. Tapi kan harus kita fikih nèka kodhu dipadukan, dikonfigurasikan. Kalabân apa? Kalabân tasawuf. Lha nèka sè èmaksud ajâgâ kaulâ sampèyan, jadi penampilannya, pakaiannya. Jhâ' lè-tolèyan, bân sè palèng penting adalah masèttong atè. Masèttong atè. Carana dâ' remma sopajâ kaulâ bân sampèyan bisa konsentrasi penno? Ngen-angen makna yang kita baca. Ini biar kita bisa menyeimbangkan antara hablum minallah dan hablum minannas. Kalau kita sudah bagus pola hubungannya dengan sesama manusia, pertanyaannya tinggal bagaimana kita mengelola, memanage dâ' ka atè pèkkèran kaulâ bân sampèyan biar konsentrasi penuh ketika kita menghadap Allah dan kita hadirkan Allah di dalam keseluruhan proses tatkala kita bermunajat, mossa'èn atè kaulâ bân sampèyan. Istihdharul qalb li 'azamatillah. Ngen-ngangen ketika kita sholat takbir. Coba latihan konsentrasi sampèyan, mernong sakonè'. Angkat. Allahu Akbar. Pèkkèran kaulâ bân sampèyan ngen-ngangen apa yang kita baca. Allah yang Maha Besar. Sehebat-hebatnya manusia, seagung-agungnya manusia, sebesar-besarnya manusia adalah kecil di hadapan Allah. Karena Allah yang memiliki segala-galanya. Tapi kenapa ketika manusia merasa punya kelebihan, baik dari segi harta, keturunan, pangkat, dan jabatan, dia suka menyombongkan diri di hadapan orang lain? Apa sih yang dimiliki oleh manusia dalam hidupnya selain segala sesuatu yang telah diberikan oleh Allah kepada dirinya? Konsentrasi penuh, kènga'aghi nèka. Konsekuensi dâ' remma, marè atakbir kaulâ bân sampèyan yang kita baca bukan hanya pada takbiratul ihram, tapi ada takbiratul intiqal, takbir perpindahan dari satu rukun fi'li kepada rukun fi'li yang lain, dari manjheng ka ruku', dari ruku' ka i'tidal, kemudian kaulâ bân sampèyan, napa nyamana, ka sojud, sojud jâgâ ka toju', ka sojud polè, ka jâgâ polè. Di takbiratul intiqal, takbir perpindahan, kita selalu mengagungkan Allah. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Sajâ-rajâna manossa, sagung-agungnga manossa, sabat-hebatta manossa, kènè' mongghuwâ Allah, karena Allah yang Maha segala-galanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketika nèka kaulâ bân sampèyan nèka orèng marè asolat, ta' kèra ghendhâk, Don. Selesai sholat, ndak ada orang sombong. Berarti mon marè asolat ghi' sombong, ghi' ghendhâk, mengandalkan hartanya, keturunannya, kasogi'ânna, ta' tembus sholat ghellâ'. Napa sè èandellaghina manossa? Andi' napa kaulâ bân sampèyan? Apa yang mau kita andalkan? Allahumma shalli ala Muhammad. Kita baca, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Kaulâ bân sampèyan ngakonè sè patot èpoja dan dipuji hanyalah Allah, karena Allah yang memiliki segala-galanya. Tapi kenapa kita, ketika kita merasa kita punya keunggulan, punya kehebatan, kemudian kita tidak dipuji, kenapa kita sakit hati? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka mon ètembusaghi sholatta nèka. Mangkana jâgâ-jâgâ. Nèka bagian daripada hablum minal pamapan, pamapan. Mon kaulâ sampèyan bisa sèpa' bân padâ manossana. Termasuk sakejjhâ' aghi' para' maso' bulân Ramadan, ngastètè. È bulân Ramadan nèka bânnya' anjuran untuk melaksanakan sholat sunnah, di antaranya yang dianjurkan berjamaah adalah sholat tarawih dan sholat witir. Kènga'è tarawih, karena neng è kanto ngala' pada jumlah rakaat yang cukup banyak, sampai 20 rakaat tarawih, tiga rakaat witir, setiap dua rakaat satu salam. Kadang-kadang karena mengejar waktu, ada kecenderungan sholatta cè' santa'an. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Makana kaulâ pessen nèka bânnya' pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama yang hadir. Ayo bikin kesepakatan dengan takmir-takmir masjid, dengan takmir-takmir musholla. Ayo kita sepakat tarawih semuanya 1 jam. Di masjid ini 1 jam, di musholla ini 1 jam, di musholla sana 1 jam. Siapa yang menyelenggarakan tarawih, bikin rata-rata 1 jam. Dari Isya sampai witir atau lebih sedikit, kalau ada kultum itu sudah selesai. Insya Allah bacaan lebih terjaga. Walaupun kaulâ sampèyan tidak tartil, agak kehader, tapi hati-hati dalam menjaga kalimat dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. Nèka 1 jam selesai tarawih. 1 jam. Ya, kadhâng-kadhâng sè bâk rèpot nèka sanèka, Pak. Neng è masjid sajjhâm. Pas bâdâ sè jhân ngajhânin. Dâmma bân tarawih ka masjid, bella abit ghâllu. Sajjhâm, ayo, noro' engko', neng langghâr dissa', neng saparapat ghenna' bi' lekko-lekka èko. Ngallè, pas. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Ka ghânèka, tapè mon padâ sajjhâm, nyarè dâ' emma sè lekkas. Paham, ghi? Bâdâ sè aghâbây alasan, "Yâ, ko' mon abit ghâllu, ma'momma buru." Jhâ' toro'aghi ka ma'mom, tapè imamnya bikin kesepakatan, jhâ' berri' pèlèyan sè nè-bânnè orèng. Ngadhep ka Allah, moso acoy-ngaracoy, jâgâ-jâgâ. Akhèrra èkoca'è bân sè roka'atta neng sakonè', makè bânnya' mon asolat burtas nga' rowa. Jâgâ pamapan bâcaan pasaè. Adâ'. Polana dârina kabhuru. Sè ngimami pas èbâtek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar, ya. Adâ' ètanya'aghi, "Bân mon atarawih maca Fatihah anyabâ bârâmpa kalè?" "Ko' ta' nyabâ sakalè, jâ'," èko. Adâ' sè è budi sèng la èbâca nga' ghânèka teppa' ka jâi pas nongghâl soko. "Ta' asolat, Ji?" "Ta' jâpo', jâ'." Imamma santa' ghâllu. Engko' noro' sakalèyan, tapegghâ mon du kalè kalènger ngara. Akhèrra pas èrapattaghi bân takmir, arè bahaya mon ros-terrossaghi, bânnya' sè tapegghâ, bâh, ngala' imam, ghi' buru palèman dâri pondhuk, sowarana nyaman, marè juwara qiraah, pas èka'-tekka'aghi, pas èbâtek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tarawih, ngoca' sè è budi, "Jherrâ la, ghân satèya. Lagghu' ta' noro'a polè, jâ'," èko. Sèng teppa' waladdallin, adâ' sè patu ajâwâb, "Abit," èko. Ya ampon, dheng-seddheng. Jâ' ta' santa' ghâllu, tapè jâ' on-laon, keseimbangan, tawassut, tengnga-tengnga, jâ' ru-kaburu, tapè jâ' bat-malambat. Sabiyasa, sè penting anteng, yang paling penting lagi, atè jâ' sampè' ngalèncèr ketika ngadhep ka Allah, dâ' remma bisa fokus ngen-ngangen bâcaan. Nèka prinsippè. Kenapa? Ketika kaulâ bân sampèyan nèka bisa mapan è dâlem ajâgâ hubungan bân padâ manossana, kodhu lebbi jâgâ hubungan sareng Ghustè. Ini kunci keselamatan. Wa, adâ' orèng ka'anto mapan ibadana, solat ta' toman tobâng, tamba solat sunnat. Sè nyamadâi taghâr celleng, sè asojud mon korang celleng ghur songaghi ka karpet. Apasa ta' bu-ambu, taghâr korosan bân triplek. Tapi pada saat yang sama, dengghi ka tatangghâ. Ta' mapan ka orèng laèn, segghut ngala'an ha'na orèng laèn, rowet ghu'-agghu'. Ketika èsettorraghina ghânjhârânna solat, tatangghâna nyettop, "Malaèkat, jhâ' terrossaghi. Mapan mon solatta kèng bângkès lambâ' ka tatangghâna." Ma' dâ' iyâ, èngghi ghânèka toman adhâghâng padi, tèmbhânganna ghânjhel. Bâdâ ta' bâdâ? Kaulâ ngèbâ sakintal ta' rèng karè 90 kilo, ètagi. Matè ta' ngèbâ padi, èbâghi ghânjhârânna solatta. Sampè' ghânjhârânna solatta tadâ', sè nagi ghi' bânnya'. Di-budina tadâ' sè èserra'aghina, dusana orèng sè toman èkalako, sè toman èdolimi, ètompangaghi. Nèka sè èkoca' rèng bangkrut. Na'udzu. Dhâddhi orèng bangkrut nèka bânnè orèng ta' andi' pèssè. Orèng bangkrut orang menghadap kepada Allah, membawa pahala ibadah, tapi pada saat yang sama dia tidak mampu menjaga hubungan yang baik dengan sesama manusianya. Gagal. Karena coma Isra Mi'raj ta' èjâgâ, Isra'an ta' èjâgâ. Sabhâligghâ mapan ka tatangghâ. Ta' osa aserro, ghân katèla' bhuto ètolongè. Begitu ada orang bhuto bâdâ è dâ'-adâ', kèng ta' towa bhâjâng, ruwet kèya. Makanya keseimbangan. Ayo. Ketika kita sudah menjaga hablum minallah, jaga hablum minan. Sebagaimana antara duniawi dan ukhrawi. Islam nèka dikenal dengan prinsip keseimbangan. Tatkala panjhennengngan di kantor, tatkala panjhennengngan è sabâ, tatkala panjhennengngan bâdâ è toko, tatkala panjhennengngan bâdâ è ghudhâng, pas ada panggilan, "Idza nudiya lis-shalati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah, fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Tempona alako, bâdâ è kamma saos, ma' bâdâ adzan, tinggalkan. Ongghâ ka è masjid sampè' bilâ? Napa ngènep, napa kalaghuna, napa tello arè? Enten. Begitu selesai sholat Jumat, dilengkapi dengan sholat sunat, disempurnakan dengan wirid, dzikir yang warid dari Rasulillah, èkènga'aghi polè bi' Al-Qur'an. "Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon la marè kabbhi sholat, yâ, dhuli abâli polè ka tegghâl. Abâli polè ka sabâ. Abâli polè ka kalakowan, jhâ' ya'-sèya'aghi. Nèka prinsip keseimbangan yang luar biasa yang diajarkan dalam Islam. Bahkan ketika kita sedang larut dalam urusan akhirat, èkènga'aghi, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Ayo cari, kejar akhirate, tapi ojo lali urusan dunyane. Ini keseimbangan. Adik-adik yang baru melaksanakan UNBK dan masih akan melaksanakan ikut untuk yang tingkat SLTP, SMP, dan MTS, sè untuk MA, SMA, SMK sudah selesai, sampèyan nèka akan mencari lembaga-lembaga pendidikan lanjutan yang baru. Ayo, è dâlem nyarè èlmo, sènga' dengan semangat Isra Mi'raj, tetap jaga keseimbangan. Napa maksoddhâ? Jhâ' sampè' orèng samangkèn ka'dinto namong ngajhi malolo, tapè ta' asakola. Tapè sabhâligghâ, jhâ' sampè' coma asakola malolo, pas ta' ngajhi. Nèka lebbi parah. Ayo seimbangkan. Bilâ sampèyan semangat è dâlem nyarè èlmo kaangghuy kapentingan dhunnyana, maka juga harus terselesaikan ilmu yang wajib diketahui yang terkait dengan kepentingan akhiratnya. Karena ada ancaman, "Innallaha yubghidu kulla alimin fid dunya wa jahilin bil akhirah." Allah memurka orang yang hanya piawai dalam urusan dunia, pandai dalam urusan dunia, tapi pada saat yang sama dia tidak menekuni urusan akhirat. Ayo matoro' rèng seppo, paseimbang. Bilâ ana' sampèyan mator ka sampèyan, "Bu, Ibu, engko' kursus, Bu, engko' les, Bu." "Apa, Cong?" "Bahasa Inggris, matematika, fisika, kimia, IPA, biologi, macem-macem." "È dimma, Cong?" "Primagama, Newton, dan lain sebagainya." "Iyâ, Na', penting jiyâ, Na'. Bagus, Na', sè semangat bâ'ân. Bârâmpa biayana?" "Biayana sabulân 1 juta, Bu. Maso' samènggu tello kalè atau pa' kalè." "Iyâ, Na', arè penting, sopajâ bâ'ân dhâggi' noro' ujian nasional, arèya bisa ghâmpang, lancar, bahkan ketika ikut untuk seleksi penerimaan mahasiswa baru di perguruan tinggi negeri, bâ'ân malè ghâmpang. Bagus, orèng seppo semangat nga' nèka. Tapè kadhâng-kadhâng ta' imbang, ding la ana' apamèt, "Bu, engko' ka mosolla Al-Falah." "Apa?" "Ngajhi TPQ." "Bârâmpa, Na', SPP-na?" "100.000." "Mo cè' larang arapa?" Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Ayo paseimbang. Jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan hanya berpikir bagaimana sukses pendidikan anak kita terkait dengan kepentingan dhunnyana, tapè sekaligus akhèratta. Karena kaulâ bân sampèyan ta' terro ana' kaulâ bân sampèyan coma sa'idun fid dunya, tapè sekaligus sa'idun fil akhir. Ingin dicapai kedua-duanya, antara dhunnya sareng akhè. Ini makna keseimbangan. Makna keseimbangan yang diajarkan. Torè, mon bisa, mumpuni dalam kedua-duanya. Dalam pola yang terintegrasi. Can orèng Candi Jati èsebbhuttaghi, "Science without religion is," napa? "Blind, and religion without science is lame." Jadi, ilmu pengetahuan tanpa agama, buta. Kèng agama tanpa pengetahuan, tèpang, pincang. Pincang tetep ta' lebur, kèng ghi' pendhânan. Mon buta kan bra'-nabra'. Paham, ghi? Capai kedua-duanya. Mon terro kaulâ sampèyan sukses dunia akhirat, seimbangkan Isra Mi'rajnya. Bukan hanya hablum minallah, hablum minannas, ukhrawi dunyawi, termasuk nyarè èlmona, seimbangaghi antara sains teknologinya dengan penguatan iman dan takwanya. Nèka kedua-duanya. Mon nèka bi' kaulâ sampèyan mampu dicapai secara bersama-sama, insyaallah ana' kaulâ bân panjhennengngan andi' arepan dhâddhi ana' sè salamet dhunnya ngantos akhèrat. Allahumma bhunga è dhunnya ngantos akhèrat. Tapi bagaimana menyeimbangkan? Bânnè pas seimbang cè' persissa. Dalam arti bâdâ konsentrasina. Bâdâ dhâbu sanèka, "Man aslaha alaqatahu ma'allah, aslahallahu alaqatahu ma'an nas." Barang siapa yang memperbaiki hubungannya dengan Allah, maka Allah akan memperbaiki hubungannya dengan sesama manusia. "Man aslaha sariratahu, aslahallahu alaniyatahu." Barang siapa yang memperbaiki hatinya dalamnya, maka Allah akan memperbaiki tampilan zahirnya. "Man amila li akhiratihi, kafahullahu dunyahu wa akhiratahu." Barang siapa yang berbuat karena akhiratnya, maka Allah akan mencukupi dunia dan akhiratnya. Allahumma, nèka makna keseimbangannya. Moga-moga kaulâ bân sampèyan sami-sami bisa menjaga keduanya secara seimbang antara dhunnya bân akhirat, antara hablum minallah bân hablum minannas, termasuk pendidikan anak kita diseimbangkan antara pendidikan keterampilannya, pendidikan sains dan teknologinya dengan pendidikan agamanya. Karena kaulâ sampèyan tidak hanya ingin anak kita selamat è dhunnya, tapè jhughân sukses dhunnya ngantos akhirat. Amin, Allahumma. Nèka para tarètan sadhâjâ patoro'an kaulâ malem samangkèn, manabi bâdâ sè lerres, pètodhu dâri Ghustè Allah, mandhâr bâdâ barokah manfaatta. Mon bâdâ sè sala, kabudhuwân, kacangkolangan dân kaulâ, nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Akhirra, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.